Çukur'daki Cemil'in eski sevgilisi, Abla olacak yaştayım diyorsan. Bak döverim ha sakın. çarpışmanın Cemresi Melisa Aslı Pamuk, Adnan Hoca'nın müridi mi çıktı? Sevimli Melisa aramızda. Hanım hoş geldiniz. İnşallah. Nasılsınız hocam? Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Hamdolsun bizler de çok iyiyiz. Güzel Melisa, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Maşallah. Melisa Aslı Pamuk bu iddialara ne yanıt verdi? İnşallah maşallah inşallah falan dedim, ne oluyor ya? Gerçekten ne oluyor burada? Magazin gündemine bomba gibi düşen bu haberin tüm detayları magazin kulisinde. Hiç vakit kaybetmeden haberimize başlıyoruz. Eski Türkiye güzellerinden Melisa Aslı Pamuk'un yıllar önce Adnan Oktar'ın televizyonunda programa katıldığı görüntüler ağızları açıkta bıraktı. Tekrardan birlikteyiz sevgili izleyenler. Sayın Adnan Oktar ile hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ama bir değişiklik var. Sevimli Melisa aramızda. Hanım hoş geldiniz. İnşallah. Nasılsınız hocam? Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Hamdolsun bizler de çok iyiyiz. Güzel Melisa, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Maşallah. Melisa Aslı Pamuk o tarihlerde nereden bilebilirdi Adnan Oktar'ın ve kediciklerinin suç örgütü olduklarını? Gurbetçi kardeşlerimizin kızlarından annesinin babasına da buradan sevgiler, saygılar, selamlar inşallah. İnşallah. İnşallah böyle sevimli bir şey yetiştirdikleri için sevimli bir hanımı. İnşallah Allah onlardan razı olsun. Melisa Aslı Pamuk yıllar sonra katıldığı Burada Laf Çok adlı programda Mesut Yar'ın bu konudaki sorularını yanıtlamıştı. Programda toplam kaç kelime konuştun? Hiç konuşmadım çünkü ben ilk Hollanda'dan geldiğimde bunlar benim peşime takıldı. Ve konuk ettiler. Çok tesadüf gelişti her şey. İlk geldiğim ay ve kim olduğunu bilmiyorum. Adnan Oktar hakkında bilgi sahibi olmadan katıldığını dile getiren güzel oyuncu programda yaşadıklarını anlatmıştı. Karşısına geçtim, maşallah inşallah maşallah inşallah falan dedim, ne oluyor ya? Gerçekten ne oluyor burada? Sonra bunlar işte bizim dinimizden bahsetmeye başladılar. Tamam, ben de Müslümanım ama bu kadar dillendirmeye gerek yok birinci olarak. Sonra işte şeyden konuşmaya başladı. İşte Hollanda'da esrar serbestmiş. Böyle bir şey var mı? Evet diyorum ben de. 18 yaşındayım o zaman işte. Evet diyorum. Sonra dedim ki bu adam kim? Yani ne ayak? Ne oluyor burada? Affedersiniz. Melisa Aslı Pamuk, Adnan Oktar'ın ilk olarak yaşadığı Hollanda'da uyuşturucunun serbest olduğu doğru mu diye soru yönelttiğini belirtiyor. Hollanda'da esrar serbestmiş. Böyle bir şey var mı? Evet diyorum ben de. Uyuşturucuyu sorgulayan Melisa Aslı Pamuk, Adnan Oktar tarafından programdan kovulmuş. Sonra dedim ki bu adam kim? Yani ne ayak? Ne oluyor burada? Affedersiniz. Ve üzerine gitmeye başladım. Ben bu esrar konusu üzerine gitmeye başladım vesaire vesaire. Ve beni kovdular oradan. Adnan Oktar ise Melisa Aslı Pamuk'un kovulmasını hatırlamayarak kediciklerinden yardım almıştı o yıllarda. Bu Melisa köftesi neyin nedisidir? Hocam dün akşam bir yayında buradaki canlı yayına katıldığından bahsetti. Kendince. Melisa bize ne zaman gelmişti bu? Yaklaşık. Eski Abdühalim hocam. Eski Yani mi? 2010, Evet. 2010 falan yıllarında. Melisa Hafızası yerine gelen Adnan Oktar, Melisa Aslı Pamuk'u kovduğunu itiraf ediyor. beni kovdular diyor. Tabii kovarım. Kovmam için ciddi bir sebep vardı da o yüzden kovdum. Tabii ki. Durduk yere ben bir genç kızı kovmam. Tabii ki. Çarpışma adlı dizide Cemre karakterini canlandıran Melisa Aslı Pamuk'un güzelliği şu sıralar çok konuşuluyor. En çarpıcı, en taze magazin haberleri için magazin kulisine abone olmayı ve haberleri beğenip yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz.